E wonnerschéinen gudden Owend. Hei ass de Steeseler Fernseh mat der Emissioun vum éischten Dezember 2015. Laang huet et gedauert, mee elo ass e fäerdeg, de Chemin rural, deen an der Hënsdrefer Strooss ufänkt an uewen um Steeseler Plateau ophält. Hei de Reportage vun der Aweiung. Här a Kolleg Buermeeschter vun der Gemeng Luerenzweiler, Madame Schäffen vun der Gemeng Luerenzweiler, Kolleeginnen a Kolleegen vum Gemengerot vu Steesel, Schäffen a Conseilleren, Här Direkter vun der ASTA, Här Kirpach, Chef vum Service de la Nature, Chef vun der Entreprise Wickler, léif Proprietären, déi hei bereet ware fir Emprisen ze maachen, fir déi Infrastruktur hei ze schafen, Här Paschtouer, léif Eltere mat de Kanner, Dir Dammen an Dir Häre vun de Verwaltungen, Léif Invitéen, haut schléisse mer e Projet of a setzen en offiziell a Betrib, dee vu gréisster Bedeitung ass fir eis Gemeng. An menger laangjäreger Carrière als Buergermeeschter ass dat hei ee vun deene wichtegste Projeten, déi elo hei ëmgesat gi sinn. D'Gemeng fir hir Liewensqualitéit, déi vun hire Bierger, An hirem Intérêt an deem vun der Landwirtschaft, Verkéier an Nohaltegkeet. D'Mise en service vun engem neie Feldwee, dee vu Mëlleref op de Steeseler Plateau féiert. Ursprung vun dëser Infrastruktur geet schonn op 2010 zréck an ergëtt sech aus enger Situatioun, enger Noutwendegkeet, déi scho virun deem Joer bestanen huet. Hei an der Gemeng Steesel-Mëlleref hu mer nach 9 Bauerebetriber, also nach intensiv fonctionnéierend Landwirtschaft, déi wat hir Lokaler an Depoten ugeet, zu engem groussen Deel, wat mer nennen Romechter Haff, ugesidelt sinn. Do ass och. D'Biogasanlag an d'Hal vum Lokalveräin a vum Betrib Schintgen geleeën. Also eng Konzentratioun vu landwirtschaftlechen Aktivitéiten, déi vill Beweegung, Verkéier mat ëmmer méi schwéiere Gefierer a Maschinne generéiert, duerch ëmmer méi dicht besidelt Wunnquartieren. Déi Tatsaach huet eng Situatioun erginn, déi ëmmer méi Diskussiounen opgeworf huet, souwuel op der Säit vun de Bewunner wéi op där vun de Benotzer vun de Stroossen, vun de Stroossen an den Zougangsweeër. Risiken an Nuisancen si fir béid ëmmer méi grouss ginn. Béid waren sech eens, datt huet mussen eng Léisung fonnt ginn. Sinn awer dunn och op verstänneg Proprietäre gestouss a vun hei aus soen ech deenen allegueren e ganz grousse Merci, well ouni déi wiere mer haut net hei a kënnte mer dat Wierk net a Betrib huelen, wann déi net mat guddem Wëllen mat äis do an déi Richtung gaange wären. An och agesinn hunn, dass dat hei e Wierk war vun absoluter Noutwendegkeet, fir dat ze schafen. Ech zielen Iech se alleguer op, déi Proprietären, François Mouzin, Philippe Henry, Madame Thibold, Flié Clees, Michels Mertens aus vun Ëlwen, den Här Albert Lucas, de Betrib Becker an de Josy Hansen. D'Aster huet dunn de Projet an den Devis definitiv ausgeschafft. Merci besonnesch deene Leit, pardon, déi dorunner geschafft hunn, ganz besonnesch Chef Peggy Zeimes, Luce Reiter a Serge Bloes. Merci och de Leit aus der Verwaltung an der Naturverwaltung vu Miersch, Jeannot Jacobs an den Här Gangler. Mer hunn och, wéi gesot, den Devis, dat war, dat ass deenen, hat eng ganz beträchtlech Héicht, 950.000 Euro. Ech weess elo net, Leo, ob mer, Här Wiltor, ob mer 50 Prozent Subsid kritt hunn oder nëmmen 30. Ah, da kréie mer nach 20noséche vläicht. Merci am Viraus. Och Merci duerfir. Mer hunn et ausgeschriwwen an de 17. 12. 2014 hu mer dunn den Zouschlag gemat op deen d'Entreprise déi am beschten offréiert huet. Dëse Wee gëtt reservéiert fir d'Zirkulatioun vu landwirtschaftleche Gefierer. Ech ginn dervun aus, dass se zu dësem Zweck optimal, dass en zu dësem Zweck optimal genotzt gëtt an datt domat am Zentrum vu Steesel a Mëlleref de Verkéier sech wäert sensibel berouegen an doduerch d'Liewensqualitéit vun de Bewunner verbessert gëtt. Et gëtt och, Här Buergermeeschter vu Luerenzweiler, Bestëmmt eng Verbesserung vu Riech zu Hënsdref an Ärer Agglomeratioun vun Hënsdref, et ass jo och, et ass jo och e Bauer vun Hënsdref hei an der Fusioun, deen hei matmécht, dass deen och ka vun deem Wieder profitéieren an och net onbedéngt ëmmer muss duerch d'Uertschaft vu Hënsdref fueren an dass e kann hei erop fueren. Aner Punkte vun dem Gesamtkonzept, Gesamtkonzept bleiwen nach ëmzesetzen a ginn an nächster Zäit realiséiert. Sou ass d'Notzung vun der Hëtzt, déi um Rommechter Haff an der Biogasanlag geschafe gëtt, dass mer déi an d'Duerf era transportéieren, mussen elo eng Zouleedung maachen, fir och dann dovunner ze profitéiere vun der Hëtzt, déi um Rommechter Haff geschafe gëtt an dann och an eise Gemengegebaier an och deelweis a Privatgebaier dann utiliséiert gëtt. A mir bleiwen um selwechte Site, well genau dee selwechten Dag ass genotzt ginn, fir och dat traditionellt Beemplanzen ze zelebréieren. Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Éieregäscht, Här Buergermeeschter vu Luerenzweiler mat Vertrieder aus dem Gemengerot, Här Paschtouer, virun allem léif Kanner mat Ären Elteren an Ärer Famill, léif Musikantinnen a Musikanten mat Presidentin a Comité, Dir Dammen an Dir Hären, ee schéine gudde Mëtteg. Als Syndicat d'Initiative bedeelege mir äis all Joer um nationalen Dag vum Bam mat eiser Aktioun Ee Bam fir all Neigebueren. Esou och dëst Joer, wou mer 56 Kanner hunn. Fir all Joer e Site ze sichen, schaffe mer enk zesumme mat Feeschter a Gemengenadministratioun. An do huet et sech dëst Joer quasi ugebueden, fir et zesummenzeleeë mat där Aweiung hei vun där neier Strooss, dofir ausnahmsweis dann och an der Woch. Déi Strooss ass jo geduecht fir d'Bauere mat hire landwirtschaftleche Maschinnen, an dat sinn haut net méi déi kleng Trakteren wéi fréier, wou ech nach drop geléiert hu fueren, fir déi aus dem Duerfverkéier erauszehuelen, wat sécher eng gutt Saach ass fir eis Baueren, virun allem awer och fir d'Sécherheet an d'Sécherheet vun eise Kanner a Schoulkanner. Eng gutt Moossnam also, a gläicherzäits ass entsteet och hei elo e flotten Site. Laanscht de Wee, wou vill Plaz ass fir Plantatiounen. Mir hunn du beschloss, eis finanziell un deem Projet ze bedeelegen. An hei sinn elo queesch duerch den Uebstbestand eng ganz Rei einheimesch Uebstbeem nieft Hecken a Straicher geplanzt ginn. Och dat ass am Sënn vun der Erzéiung vun eise Butzen, dass se emol léieren a gesinn, wou déi Äppel, déi se iessen, hierkommen, datt se op engem Bam wuessen an net am Supermarché an engem Cageot gewäsch a poléiert. Dat ass esou gesinn eng Drëps op de waarme Steen. Mir wëssen och, dass mer mat där Aktioun net an engem Nomëtteg d'ganz Welt verbesseren, mee et soll awer drop hiweisen, fir net nëmme vu Biodiversitéit an Nohaltegkeet ze schwätzen an ze schreiwen, mee dass mer einfach mussen handelen, fir och eisen Nokommen eng gesond, propper a gutt erhalen Ëmwelt ze hannerloossen, dass och si nach kënne profitéiere vun der Natur, der Fauna an der Flora. De Bam vum Joer ass dëst Joer e Feldahorn, mee do huet een awer dann net ëmmer den adequate Site. Do verloosse mer eis awer scho léiwer op d'Fachleit. Mir wäerten dann och elo pro forma zesumme mat de Kanner nach e puer Schëppe bei déi lescht Beem geheien. Do hunn de Feeschter an d'Gemengepersonal scho gutt Viraarbecht geleescht. Dofir hinnen och vun hei aus e grousse Merci. Merci awer och der Harmonie. E weidere Vernissage an der Galerie am Duerf, souwéi den 90. Gebuertsdag vum Georges Téideschwilli, dat sinn eis nächst zwou Reportagen. sinn ech dann esou wäit fir hei zu Steesel auszestellen. Meng Spezialitéit an der Molerei ass Aquarell. Mee ech experimentéieren immens vill am Aquarell. Ech mengen dat gesäit een a menge Biller, well vill Biller gesäit ee guer net, ob se mat Aquarell oder Acryl gemoolt sinn, awer 't ass alles reng Aquarell. Dat heescht ech schaffen un enger neier Form vun Aquarell. Ech hunn ugefaange mat Mole vu Landschaften a Steedusichten, déi déi traditionell Aquarellmolerei, an ëmmer méi an ëmmer méi sinn ech an all deene Jore vun 1991 un op méi eng modern, abstrakt Aart a Weis vum Aquarellmolerei ginn, well dat mech gereizt huet. Ech hunn ëmmer gesinn, bei anere grousse Moler, datt se ëmmer an deem traditionelle Stil bliwwe sinn an net experimentéiert hunn. An dunn hunn ech an enger Zeitung virun Joren hunn ech e Bericht gesinn vun engem Mann, deen immens evoluéiert huet an der Aquarellmolerei. An du hunn ech gesot, dat ass meng Richtung, dorop schaffen ech hin, fir d'Aquarellmolerei speziell an den Abstrakten eranzesetzen, wat guer net evident ass, well een d'Waasser net beherrsche kann a well et mécht wéi ee wëllt. An dofir muss een eng immens gutt Technik hunn, fir datt een eens gëtt dermat. An déi hunn ech mëttlerweil, d'Waasser follegt Méi oder wéineger esou wéi ech et gären hätt. Virun zwee Joer hunn ech meng Pensioun kritt, meng Préretraite, no laangem Schaffen als Patron vun enger Firma. An dunn hunn ech mer gesot vum éischten Dag un, ech wëll dat professionell maachen. Richteg, ech wëll all Dag schaffen a mengem Atelier, ech wëll meng Ausstellunge maachen, ech hu lo Zäit. Ech wollt e ganzt Liewe laang gären Artist ginn a meng Elteren hunn ëmmer gesot, Jong, léier eppes Éierbares fir d'éischt. Ech hunn dee Gefale gemaach, aplaz Op d'Konschtakademie direkt ze goen, hunn ech meng Meeschterprüfung gemaach an ech hunn de Betrib iwwerholl vu mengem Papp, dee leider mat 45 Joer gestuerwen ass. Dunn hat ech 19 Joer. Du war den Dram vun der Akademie séier ausgedreemt, mee du war et fir der Mamm ze hëllefen am Betrib, deen ech dunn gefouert huet. Si hat dono e schwéieren Accident mam Auto, sou datt ech mat 19 Joer Patron war, wat guer net esou ganz begeeschternd an esou einfach war. Mee ech hu mech derduerch geschlo. Mee wéi den Dag komm ass, héier fir eropzehalen, dunn hunn ech gesot, keen Dag méi laang. Et ass e richtege Full-time Job ginn. Ech hunn immens vill Kollegen iwwer Facebook aus der Molerei, wéi d'Théa Pechon, wat déi lescht Kéier viru mer hei war, wat super Frënn ginn, de Rom Lammar an de Brandy. Et ass eng immens flott Frëndschaft an eng Déng ginn. Een ënnerstëtzt deen aner. Wa Momenter do sinn, déi net gutt fonctionnéieren, da gëtt een opgemontert, da kritt een e léift Wuert an da geet et erëm besser. A wann ee gesäit, héier ech hunn hei den Eck gefrot, a mat mer géif ausstellen hei zu Steesel, well ech fannen, datt déi zwou Saache komplementar immens gutt beienee passen. En huet sech direkt bereet erkläert, mer ze hëllefen an dat ze maachen. Ech fannen dat einfach fantastesch. Dir Dammen an Dir Häre vum Schäffen a vum Gemengerot, Vertrieder vun der Enrôlés de Force, der Amiperas a vum Syndicat d'Initiative, léif Famill a Kolleegen, ech soen Iech Merci, datt Dir där Invitatioun hei nokomm sidd an Är mat Ärer Presenz dësen 90. Gebuertsdag vu mengem Papp eng besonnesch Nout gitt. Mir hu laang iwwerluecht, ob mir iwwerhaapt eng Feier sollte maachen, well et mat senger Gesondheet an der leschter Zäit net am beschte gelaf ass an hien léiwer doheem an der Fotell sëtzt. Mee 90 Joer, ech mengen no engem laange Liewe voller Freed, wou och e puer donkel Flecken hunn, ech mengen e war am Krich, e war zwangsrekrutéiert, e war am Lazarett, e war a Gefaangenschaft, ech mengen dat kann net jiddwereen opweisen an dofir wëlle mir dann hien haut hei feieren, wann och an engem ganz klenge Krees, ech menge mir hu just déi engst Mir war de Krees méi grouss. zesummegeruff. Ok. Ech wëll bei där Geleegenheet awer och dovunner profitéieren, fir menger Mamm ze gedenken, déi eis haut virun 9 Joer, net haut, mee awer bal op den Dag virun 9 Joer, all ze fréi verlooss huet. Si stoung him méi wéi 50 Joer mat staarker Hand zur Säit. Zesummen hu si vill erreecht a mat vill Schweess a mat hiren eegenen Hänn hei zu Eelt zu Steesel dat schéint Haus gebaut, vun deem mir haut nach alleguerte profitéieren. Mir soen hinnen dofir Merci. Vue que dass dat lescht Wuert de Georges net esou richteg kennt, wëll ech dann och nach engem leschte Merci hei ginn. An zwar u meng Fra. Zanter 9 Joer këmmert hatt sech ronderëm d'Auer ëm mäi Papp. Eng gutt gefëllten Tâche, déi an de leschte Méint net méi einfach ginn ass. Merci Manette. Wéi der gesitt, huet eis kleng Famill och nach Zouwuess kritt an ech hoffen, dass den Urbopi dem Chiara an och eis nach laang erhale bleift. Zesumme wënsche mir dem Georges alles Guddes fir säin 90. Gebuertsdag a wann et esou wäit ass, invitéieren ech iech dann och fir d'Glas op hien ze hiewen. Merci. Mä de Georges ass och nach ee vun deenen eenzegen 90 Järegen, de Aurélien de Fox, 99 Järegen, nieft dem Fernand Loutsch, Flamings Théo, Marsons René an wien ass elo dee leschten, dee mer nach gefeiert hate vun 90 Joer, ech mengen dat si se, wien? Jo, déi, wéi gesot, Georges, Félicitatiounen, du gesäis nach immens gutt aus, gudde Look. Mir wäerten nach d'Geleeënheet kréien, fir deng 100 Joer ze feieren. Du kriss se nach, mir se nach alleguer kréien, dat ass eng aner Fro. Mee du bass bei gudder Gesondheet, physescher Gesondheet an och geeschteger Gesondheet nach, fir dat nach kann erliewen. Mee wéi gesot, nach eng Kéier Félicitatiounen, bonne chance, vill Gléck an der Zukunft a ganz besonnesch virun eng ganz gutt Gesondheet. Merci. An als leschte Beitrag gi mer op de Kiermesconcert op Heeschdref, deen dëst Joer net wéi gewinnt an engem Zelt hannert der Schoul war, mee an der Heeschdrefer Kierch. Presidentin vun der Union Grand-Duc Adolphe ze begréissen. Dat ass eng Éier fir äis, dass si haut selwer heihinner komm ass. Si ass säit e puer Wochen elo Presidentin an dat ass op déi drëtt Plaz, wou se elo gaangen ass. Mir sinn also ënnert deenen dräi éischte, wou si sech deplacéiert huet, fir am Ufank vun hirer Funktioun, vun hirer Funktioun op e Concert ze goen. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken a mir si mat enger neier Emissioun de 15 Dezember erëm op Antenn. Bis dohinner maacht et gutt an bis geschwënn.